¡Que se armen los putazos! ¡Que me mires, carajo! ¡Pum! ¡Lo mataron los gays! ¡Son del diablo! ¡Ya te cagaste, concha tu madre! ¡Así que agarrando la tarjeta, ¿no? ¡Ah! ¡La mierda! ¡Me lo voy a coger! ¡Te escucharon el reempálago! Trae ese culo para acá. Venir a por mí, pero con la cara destapada. Asiento a casa, malo, sentate, arrulladísimo para el jaile. ¡Detrás de ti! Bueno, ya llegué. Güey, no. Mira bien, hijo de tu puta madre. ¡De la verga, pinche perro! ¡Oh, no, hermano! ¡Qué bendición! Chale, me humilló. ¡Los narcos se van a morir! ¡Los narcos se van a morir! ¡Ay, cierra el orto! ¿Dónde estoy? Oye, estoy confundido. ¿Es un final triste o un final feliz? Es un final y basta. Vamos con las cariñosas, Majin Buu. Está bien, está bien.